48 ҫул каялла никӗсленнӗ Энгельс урамӗнчи ҫуртра 212 хваттер. Унта пурӑнакансен тӳпипе тата патшалӑх пулӑшнипе сӑн-сӑпатне кӑҫал ҫӗнетнӗскер ӑш-чиккине те улӑштарнӑ. Уйӑхне мӗн чухлӗ укҫа хыватӑр эсир? 250 тем пекех. Двухкомнатный квартира. Ачасемпе. Эп хам уже сразу тӑватӑ кайса тӳлеп те, все, спокойно пурӑнап. 5 хутлӑ ҫуртра пурӑнакансенчен 71 проценчӗ хывнӑ укҫапа 2 ҫул каялла вӗри шыв уҫлакан пӑрӑхсене улӑштарнӑ. Кӑҫал вара кунта пурӑнакансем ҫутӑ, сивӗ шыв тата ӑшӑ паракан тытӑма йӗркене кӗртме ӗмӗтленнӗ. Шутлани пурнӑҫа кӗнӗ-кӗнех. Урамра пирӗн подвал ҫук-ха. Эпир ҫавӑнпа кумега шахтӑсем уҫтаҫҫӗмӗрсе, получается кусоксем юлмаштара трубисене. Ҫавӑнпа пирӗн тӑсӑлса кать. Чӑрмавсене кунта ҫийӗнчех тӳрлетме хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗрпе картише вӑрӑ-хурахран сыхлакан, инкек-синкеке асӑрхакан сӑнав хатӗрӗсем хӑйсен укҫипе вырнаҫтарма ӳркенмен хваттер хуҫисене вӗсенчен килмен ыйту канӑҫсӑрлантарать. Пирӗн ҫурт тӑрри шӑтса пӗтнӗ. Ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ, хваттерсене шыв илет. Эп хам юлашки хутра пурӑнатӑп. Пулӑ пуҫран ҫӗрме пуҫлать пулсан, ҫурт-йӗр тӑрринчен арканма тытӑнать. Ӗҫ-пуҫа ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмасӑр кутӑнла тунипе миллион ҫурӑлӑх тунӑ юсава темле пулсан та харама яма юрамасть. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑрассишӗн яваплисене пусӑмласах асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев ҫулне Ҫӗнӗ Шупашкара тӑснӑ май. Кунта та хурламаллипе ырламалли ҫумма ҫумӑнах. Коммунистсен 32-мӗш ҫурт таврашне вӗр-ҫӗнӗ ҫул сарса панӑ. Ӗҫ пахалӑхӗ Михаил Васильевича иккӗлентерчӗ пулсан та хальччен кун пек ырлӑх курманнисем кӑмӑллӑ. Кашни кун ачасем 25 ача ярӑнать калле-малле. Велосипедсемпе? Велосипедпа, самокатпа, унта тата темскер. Ярӑнаҫҫӗ. Ой, шутсӑр лайӑх. Ачи-пӑчи савӑнаҫҫӗ пулсан пит лайӑх, конечно, значит. Спасибо. Ҫӑкӑр-тӑвар хире-хирӗҫле пулсан пархатарӗ те ытларах пулма тивӗҫ. Анчах ҫакна ыр курнисемех асран кӑларнипе пӗр ҫӗрте сапланать те тепӗр ҫӗрте юхӑнать. Патшалӑх хыснинче уйӑрса 11 миллионлӑх ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарсан та тимӗр урхамахӗсе лартмалли лаптӑксене килсе туса парасса кӗтсе ларакансен хӑйсенех тума тӑрӑшмалла. Ҫанӑ тавӑрма васкаман Ҫӗнӗ Шупашкарсен тахҫанах ӗнтӗ канӑва ӗҫпе улӑштармалла. Упасите Боже! Это Новочебоксарск или что? Ҫын тирпейлеме ӳркеннине ҫумӑр ҫуса тасатаймӗ. 14 миллиона яхӑн укҫапа хӑтланӑ Атӑл ҫыранне те Ҫӗнӗ Шупашкарсем тимлеме ӳркенсен, ют ҫын килсессӗн ыррӑн пахалаймӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.